Siyanibingelela bazalwane egameni likaJesu. Sinibingelela nonke ngokwezikhundla zenu kuphi nakuphi la enikhona from all the four corners of the world emzimbeni wenkosi yethu Jesu. Be greeted saints, all your positions are acknowledged. Kuwona wonke ama-congregation, denomination akhona la emzimbeni wenkosi yethu Jesu. Siyanibingelela. Hallelujah. Well, Pastor Fano is my name from the New Creation International Ministry eMandlanzini, Richards Bay. Sinibingelela nje bazalwane, it's a Sunday on the 22nd of March 2026. Whereby we like to believe ukuthi ke abantu abaningi babuyile eyinkonzweni and ukhonzeke kahle uNkulunkulu ngaphandle kwama issues, without hassles. Sibonga ke this time, this opportunity uNkulunkulu asinikeze sona even on this platform once more again bazalwane, just as the refresher, sidilize imithwalo esiye sayithwala, because it is a fact ukuthi many of us uma ngabe siya in different fellowships kuyenzeka sibuye nama questions anganama answers, sibuye sesithwele than before we went to fellowship together with the saints. So ke to refresh, just nje sidilizane iload, just to water down the system egameni lika Jesu. Sitheke asibuye ke na the part 5 of the Revelation, not, sorry, not Revelation, na the part 5 of the part number 5 of the topic esibhizi nayo currently, the true Israel of God, the revealed true Israel of God, ukuthi ke ubani uIsrael weqiniso kuNkulunkulu, ubani uIsrael weqiniso kuNkulunkulu. Hallelujah, to God be glory. Ubani uIsrael owembulwe ngokweqiniso kuNkulunkulu? We praise him bazalwane, we give him praise, we bless God about this opportunity. Bazalwane, let us quickly agree in a prayer without any waste of time. Father, we thank you. We thank you, Lord, for this day and opportunity whereby we thank you, Lord, for gathering to fellowship in your presence. Kuhlangana nje ezwini lakho kanjena, to us it means all. We are grateful that your kingdom is established in our hearts. We thank you for the greatness and permanent indwelling ebomini bethu. Baba wethu oyingcwele, it is an honor to be your earthly inhabitants because that is where you articulate your wisdom with mighty clarity through the vessels of our being. Siyabonga kakhulu, imiphefumulo yethu, iy'nhliziyo zethu ziyathaba, ziyajabula to be your fulfilled promises. We bless you, Lord, for this privilege. We thank you for the gift of righteousness, isipho somusa, isipho sokulunga. We thank you, Lord, for sharing your glory with us. Indeed, we are rooted and found in you. We thank you for this union, unity and oneness. Lord, we give you all the praise. Baba wethu loyingcwele, we give you all the praise that we are in your presence. And as we congregate, we submit our teachable spirit in this hour ukuze izwi lakho might have free course in our lives, because the entrance of your word give light and understanding unto the simple. Lord, we thank you for the freedom and liberation from man-made doctrines and ideologies. Njengalokhu singeke sikukhonze in ignorance in this generation. Lord, we declare ukuthi izwi lakho would be uttered with courage and boldness and accuracy in this hour, as even as we allow your word to be our yardstick. Baba wethu loyingcwele, we believe and receive ukuthi ke the spirit of discernment will take toll, nalokuthi umoya oyingcwele will take lead during this teaching, and that as the exposition of your word, the burden of ignorance will be demolished to the uttermost, destroyed and dismantled to your glory. Ingubo iyasuswa, the veil is utterly removed from our spiritual eyes, and our minds are enlightened and flooded with light, even as we partake in the rightly division of the word. Father, we refuse to settle for less as your children, as your sons in the kingdom. We refuse to draw back when it comes to the spiritual matters of you, Lord. We choose to stand for the truth. We choose to defend the faith. We choose to defend the gospel, Lord, and to remain your faithful stewardship in this. generation. Father, we know for a fact that the truth is always against the system of this world. Iqiniso liphambana nawo wonke ama-systems alelizwe because this world is full of corruption. Hence, the truth is being attacked left, right, and center as it exposes the false doctrine and man-made doctrines in this lifetime. Father, we have seen it happening with our Lord Jesus. We have seen it happening with the foundational apostles and the early church. Why then will you not follow suit? Why should we sell with the truth and agree to the corrupt systems of this world? Father, we commit ourselves to be your faithful servants in this generation. We refuse to draw back. And Lord, we promise you, we commit ourselves, we shall never draw back. We give you all the honor, the praise, the glory, and we thank you for the answered prayers. Ukuthi-ke men and women of God are coming to the knowledge of the truth, and that the revelation knowledge is growing big in our hearts on this platform, even unto our fellow brothers who will happen to come across this teaching later on. In Jesus' mighty name, our authority, our place of belonging, the office that is above all principalities and powers, all the honor, the praise, the glory belongs to you. And everybody says, "Amen and amen." Hallelujah, hallelujah, saints. Hallelujah. Bazalwane egameni lika Jesu. Glory, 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 glory. We are feeling refreshed. We are feeling revived after the fellowships esibe nawo from our churches, from our gatherings, from our fellowships esiye saba nawo during the day. We are refreshed, we are revived, and we are ready to go. We are ready to embark on this study. Hallelujah. Praise be to God. Sons and daughters in the kingdom. Praise to be God. Siyanibingelela once more again. Be officially greeted in the wonderful, mighty name of our Lord Jesus. They say, in the wonderful. Well, the name of the Lord is always wonderful, even if you did not say it. Hallelujah. Bazalwane, on this platform, we are saying nje sanibonani. On this platform, we are saying nje, what is the word I used last time? Dumelang. Good evening. Hallelujah. To God be glory. Ah, bazalwane, we are ready, we are ready, we are ready. Oh my goodness me, we are ready to hit the ground running. Sibingelele nabazalwane bethu, the brothers and sisters, friends and family, men and women of God esingabi nabo always on this platform. I think they will catch us later on as they always do. We embrace you guys. We praise the Lord about you. We thank God about you. We thank God about your relentless following up on these teachings. Hallelujah. Because that is where we are spiritually nurtured. That is where we are spiritually fed. That is where we are spiritually growing. Hallelujah. Apart from that, bazalwane, to gather together on the word of God like this, it will be very difficult to grow in the word of God. We thank God. We thank God, bazalwane. We thank God ukuthi he has given us this opportunity ukuthi sikwazi ukukhula ezweni lakhe like this. Hallelujah. Let us together have some wonderful time of learning and growing in the word of God. Good morning, evening, good night and good day, depending nisilalela nini ke bazalwane. Once more again, we acknowledge your positions. Once more again, we acknowledge your positions from whatever denomination, from whatever congregation, as long as you are in the body of Christ. Because sometimes abantu bayaye belwe bebanga igama lesonto, baye belwe bebanga igama lebandla. Bazalwane, what is important is not the name of your church. What is important akusilo igama lesonto lakho. And it's not even important how you do things currently esontweni lakho, but what is important ukuthi sisezwini likaNkulunkulu, sisemzimbeni wenkosi yethu Jesu athe kuPeter, phezu kwaleli dwala ngizolakha elami ibandla. Peter, elami ibandla, underline the word, ngizolakha elami ibandla, bazalwane, and the gates of hell shall not prevail. Amasango esihogo awanayo ukuphumelela. So ibandla esikulo, bazalwane, elenkosi yethu Jesu, uzakhele yena ngokwakhe. He has purchased the church through his own blood. Akusiyo awethu amabandla. Umuntu uzwe ethi, "Esontweni lami." Umuntu uzwe ethi, "Ebandleni lami." Yes, ungasho ukuthi ebandleni lakho because you belong there, but mangabe sekuzoba na the spirit of boast, ukuthi-ke wena uyaboasta ukuthi unebandla just because you have founded the church, kunenkinga-ke lapho, bazalwane. So that might not be the church uJesu alithenge ngegazi lakhe. That might not be the church uJesu azithengele yena ngegazi lakhe, kodwa nje ibandla lakho wedwa lelo, nefamily yakho, nelegacy yakho, bazalwane. Haleluya! Umkhukhu wakho ozakhela wona. To God be glory, we praise him, bazalwane. So wonke umuntu osemzimbeni wenkosi yethu uJesu, siyanibingelela, bazalwane, once more again. Asiqedi ukunibingelela. It's just because we are feeling this thing ukuthi the kingdom la esikhona is everlasting. We are feeling this thing ukuthi umbuso lo esikuwo, bazalwane, awunama limits. Umbuso lo esikuwo awunama borders and boundaries. Umbuso lo esikuwo, the believer ose Richards Bay right now, the believer ose Joburg, the believer ose Nelspruit, the believer oseKenya, Mozambique, Zambia, Zimbabwe and Botswana, Lesotho, the believer ose Europe, the believer ose Asia, we are all in one at the same time. We are all in the kingdom of God. How good and nice is that, bazalwane? We are all in the kingdom of God, bazalwane, because the kingdom of God is the spiritual entity. The kingdom of God doesn't have limits, doesn't have borders and boundaries. Hallelujah. We give him praise for establishing such a wonderful kingdom. That is our Lord Jesus. Peter, upon this rock I will build my own church. The gates of hell shall not prevail. So when the church was being built, amasango esihogo awakazanga ukuvimba ukwakhiwa kwebandla, because i-resurrection kaJesu, ukuvuka kwenkosi yethu Jesu, it was a proof stamp that Jesus has risen, and therefore everybody that will believe in him had the salvation waiting to be fulfilled. Ukuvuka kwakhe, it was a guarantee ukuthi eventually salvation, redemption will come to mankind. Ukuhlengwa nokusindiswa kuyokufika kubantu. So ke I like the boldness uJesu ayenayo. I like the courage uJesu ayenayo ukuthi come what may, ibandla lami ngizolakha. Be as it may, ngizolakha elami ibandla, because he knew ukuthi once his blood is shed for many, and that was for the remission of sins. This is what the apostle will say, ukuthi his blood was shed for us, for you and I. His blood was shed for us esiphambanweni for the remissions of sin. And therefore ngokwesikhathi sabo babethi, "Repent ye," phendukani kube ukuthethelelwa kwezono. "Repent ye for the remission of sins, because Jesus has shed his blood." Hallelujah, to God be glory. Bazalwane, we are live on Telegram. We are live on Telegram, and later on we can be caught from most other what we call social media platforms like Twitter, YouTube, and Facebook. To God be glory. Hallelujah. And we bless the Lord about the members of this group, the Revelation of Jesus Christ group, the likes of Ubaba uDlamini olaphaya kwi-media department, whereby he is ensuring ukuthi all the teachings, each and every teachings esiyenza kule platform iya distributwa accordingly, iyasendwa to various platforms ukuze the gospel, ukuze ivangeli lifinyelele kuwona wonke umuntu. Hallelujah, lifinyelele kuwona wonke umuntu. Bazalwane, we bless the Lord about the technology. We bless the Lord about the gadgets esinawo. Buka nje khona manje, we are not meeting physically, asihlangene physically, kodwa through the gadgets, through the technology, we are able to meet. Wherever you are, we are together. As long as you will be listening, I am hoping and believing ukuthi you shall be blessed. You shall be blessed. And we'd like to thank God about bonke abazalwane esinabo naba committed, nabazinikele ngendlela esimanga emsebenzini wenkosi kule group lesikuyo, the Revelation of Jesus Christ group, bazalwane, which it's going for 2.5 years now uninterrupted. It's going for 2.5, imagine, it's going for 2.5 years now. Uninterrupted, and we have been remaining on our basis, or our core foundation is to reveal Christ from the scriptures. Our core foundation ukuveza uJesu from the whole Bible, from Genesis 1:1 all the way to Revelation chapter number 22, and that is our duty, that is our role, this is what we are called for, ukuthi simveze uJesu. At the end of the day, the Bible is only about one message. The Bible is carrying only one message, and that message is salvation through faith in Christ Jesus. And that message, it had to be typified through the exercises and activities, the law, bazalwane, and the prophets, and the new covenant came as its fulfillment came as the fulfillment of what was prophesied, of what was communicated in the law. Hallelujah. We give him praise, bazalwane. We give God the glory. We give him praise. We give him praise. Hallelujah. To God be glory. Bazalwane, on a serious note, we are grateful. We are really grateful of this privilege that umqondo kaNkulunkulu has been revealed and shared with us through his word. And we bless God about this ability to understand and partake in the already revealed revelation, esambulweni esembuliwe already, because abapostoli babembula what is hidden from Genesis to Malachi. So we bless God to participate, to be the class of the apostle, to be the class of the foundational apostle, because ayikho into abangayimbulanga. They revealed everything to the T. We praise the Lord, bazalwane. Are we still communicating? So we are so grateful about to understand ukuthi yini ababeyi-communicate. We're excited about that because we influence our lives, as I always say, we influence our lives and we impact our worldview. And not only that, the revelation knowledge, isambulo sabapostoli, help us, or rather, isambulo sabapostoli iyasihlomisa okanye is equipping us, I mean, to defend the faith, to defend the gospel, and whilst we are also advancing it. Are we still together, bazalwane? Egameni likaJesu, we praise him, we give him praise. To God be glory. Bazalwane ke, njengoba siqhubeka nale study, the true Israel of God, who is the true Israel of God? Who is the true revealed Israel of God? Hallelujah. That is part number 5. That is part number 5 of what we started recently, a couple of weeks ago. Hallelujah. We praise him. We give him praise. We give him glory. The true Israel of God. Israel weqiniso kuNkulunkulu. Bazalwane, as we continue ke nale topic, is still gonna be nice. It's still gonna be lit, explosive and exciting. Hallelujah. We praise him. We give him praise. Kuvuseke imibuzo eminingi size singena kule topic, bazalwane. Kuvuswe imibuzo eminingi ngoIsrael okhona, ukuthi lo Israel ombonayo namhlanje obulala abantu abangenacala, obulala abantu aba-innocent, uIsrael ombonayo e-genocide, ngabe kufanele sime naye na? Ngabe kufanele simsupporte na? Imibuzo eminingi eze yasenza ukuthi siqale le topic esibhizi ngayo, ukuthi do we support, do we need to stand no-Israel okuyiwona obulala abantu currently? And akasikhona nje ukuthi ubulala abantu, ubulala abantu aba-innocent, ubulala abantu abangenacala. And umbuzo omunye siwubuzile ukuthi kufanele yini sibanike umnikelo labantu laba? Kufanele yini sinikeze izwe laka-Israyeli iminikelo, izwe okuyilona lihlasela amanye amazwe to an extent libulala abantu abangenacala, just because la bantu ababahlaselayo abafuni ukubanikeza ama-resources abo, abafuni ukubanika ezokumbiwa phansi zezwe labo? Hallelujah. We are just quoting few couple of questions asenze asitriggerisha ukuthi sikwazi ukuthi sigcine sibuka this topic. Hallelujah. To God be glory. So ungabe uNkulunkulu na o behind yonke lento lena? Ngabe uNkulunkulu yini o behind yonke lento le eyenziwa nguIsrael? Hallelujah. Njengoba bebulala abantu kanjena, is it God who is behind this plan of killing? Ngabe uNkulunkulu na? So when we talk about the true Israel of God, ngabe sithi uNkulunkulu yena oyiapprovile lento la eyenzeka eMiddle East? Uma ngabe sizoclaima ukuthi lokhu okwenziwa uIsrael. Kulungile noma ngabe kubi, kodwa ngoba nakhu bangabantu bakaNkulunkulu, ngabe ngempela uyena Israel weqiniso kuNkulunkulu nalo Israel esimbonayo, bazalwane? Hallelujah. Are we still together, bazalwane? So Israel is genocide. Is it God who's behind all this? Hallelujah. Uma ngabe sithi lo Israel esimbonayo bangabantu bakaNkulunkulu, is it God phela who is behind? Mangabe bengabakaNkulunkulu, usho ukuthi uNkulunkulu behind bona. Ngabe kunjalo na? Well, as we continue nale study, ama scriptures azositshela ukuthi how should it be. Sometimes ngoba sibuza lemibuzo nje, uthanda ukuba inkinga. Hallelujah. We praise him, we give him praise, bazalwane. Uthanda ukuba inkinga ngoba uma sifunda iscripture, sometimes i-English yethu, sometimes our native language okanye our understanding of ulimi lwethu lusenza sifinyelele kwi destination e-wrong. Uma ngabe sizofunda iBhayibheli, uma ngabe sizofunda iscripture, i-English izosenza masizo understanda iBhayibheli ngeEnglish, leyo nto izosenza sifinyelele kwi destination e-wrong. Masizo understand iBhayibheli masifunda ngokolimi lokuzalwa kwethu, our native language, leyo nto leyo izosenza sifinyelele kuphi? Kwi destination e-wrong. Kanti le nto kufanele ihambe kanje, bazalwane. Number one is Bible interpretation, oku-exegesis, lapho khona si-apply the right hermeneutics. Hallelujah. Are we still together, bazalwane? Is Bible interpretation, which is exegesis, whereby we apply the correct or right hermeneutics, bazalwane. So lokho kuyosenza sifinyelele kwi-right understanding. In other words, ungasho nje ukuthi Bible interpretation equal to right understanding, and then u-right understanding ebese kuba iwona oformulate the doctrine, bazalwane. Are we still together? So Bible interpretation equal to right understanding, right understanding equal to correct doctrine, bazalwane, ngoba u-right understanding uformulate the doctrine, bazalwane. Hallelujah. So the right doctrine, and then iyosenza sibe na the right world view or philosophy. Right doctrine iyosenza sibe na the right world view or philosophy, and then i-philosophy mayi-right, and then the right culture will be established. Ake ngiphinde quickly. Right interpretation will be equal to right understanding, right understanding will be equal to correct doctrine, correct doctrine will be equal to right world view or philosophy, will be equal to philosophy, and then philosophy will be equal to the right culture. I-culture ke okuyiyona esiba nayo as believers. For example, ile nkinga esibhekene nayo currently lapha ya eMiddle East, as many believers bayibuka leya nkinga ibikezela ukuphela komhlaba, umhlaba i-universe, umhlaba the globe, umhlaba esiphila kuwo. Bayibuka kanjalo because, I mean, uma ngabe kuzophela the old covenant, the Bible is clear ukuthi there will be wars and what not, but that was specific to that audience. That was specific to what was going to happen kuleya audience leya. Hallelujah. We give him praise, bazalwane. So lokho kwenzeka eMiddle East ke, abaningi bazokubuka kanjalo ukuthi no, njengoba kwenzeka nje, sibuka wrongly, of course, yes, njengoba kwenzeka nje, kusho ukuthi ke now we are beginning the end of time. Are we communicating, bazalwane? So we are at the beginning of the end of time, of which is wrong. There will be no end of times in 2026. Let me tell you something. Even if leya mpi leya iyaphela or ayipheli, but it is likely to, ayikwazi ungapheli, akukho ongapheliyo. Mayiphela, the world will continue to function. And now abantu abaprofesayayo ukuthi izinto ezenzakalayo around zigcina manje sebeyifaka kwi-scripture, ababe besabuya uma into engasenzeki. Akekho uJesu ozokubuya ngoba nakho i-America no-Israel bahlasele i-Iran. Akekho, bazalwane. Hallelujah. And that is not scriptural. We praise the Lord. In 2026 we are living in the fulfilled promises of God, ekugcwaliseni kwezethembiso zikaNkulunkulu. Now that is the wrong culture esinayo as believers. Wrong view, i-wrong view it develop the wrong culture. Now kule example engiyibekayo yempi yase-Middle East eyenzakalayo currently, abantu bazothandaza manje bethi, "No, we are heading towards the tribulation." We are heading towards that. Hallelujah, to God be glory. We are heading towards the tribulation, and for that reason we are praying ukuthi singayigeji i-rapture. I-rapture must not miss us, or we shouldn't miss the rapture. Singagejwa i-rapture. Like really, bazalwane, hallelujah, we praise him. So because there is that culture of uncertainty kubazalwane, i-culture yokungabikho nasiqiniseko in many believers, banaleyo fear manje ukuthi okay, nansi Iran iyahlaselwa, ihlaselwa i-US ne what we call no Israel. So now kusho ukuthi njengamanje ke umhlaba usuyaphela. Hallelujah, umhlaba usuwenza njani, bazalwane? Usuyasekunaloko kwesaba because abanasiqinisekiso. The Bible, the scripture of the Bible is our yardstick, bazalwane. Thina as believers, the scripture is our yardstick. So because of the wrong view yokuthi umhlaba uyaphela, bakwi-fear manje, and le wrong view le intoxicated i-doctrine wrong, i-wrong doctrine abayi-intoxicated ngayo, i-intoxicated i-doctrine wrong, of which influence i-wrong exegesis, which is wrong interpretation, not applying the correct Bible hermeneutics exegesis. Hallelujah, we give him praise, bazalwane. So if we can quickly recap into esiyenze last time, we spent a little bit of time laphaya ngePentecost, bazalwane. To God be glory. We spent a little bit of time laphaya ngePentecost, lapho khona the foundational apostle babe ordainwa, babe gcotshwa, receiving the promise uJesu ayebanikeze sona, bemukela isethembiso, babegcotshwa, beordainwa. Asisho lento yokugcobana ngamafutha esikwenzayo sithi siya ordainina, pastor so and so ordination. No, that is not that. That is not that. The ordination eyenzeke in the Book of Acts chapter number 2, ordination whereby they receive the Holy Spirit, lapho khona bemukela uMoya oNgcwele. Are we communicating, bazalwane? Are we communicating? Yes, we give him praise. So remember ukuthi uJesu lesikhathi banika the promise of the Holy Spirit, uye wathi, "Hambani nilinde eJerusalem up until nize nemukeliswa amandla avela phezulu." Lindani eJerusalem, go ye and tarry in Jerusalem. So the Bible is teaching us that uma ngabe lesikhathi sekufikile usuku lwePentecost, bonke laba babe kwi-upper room bamukela uMoya oNgcwele, bonke laba abakwi-upper room bamukela the Holy Spirit. And unfortunately bakhona ababebahleka, unfortunately bakhona ababe barebuka, bakhona ababe bakolodela. Hallelujah, we give him praise, bazalwane. Bethi badakiwe, bethi they are full of wine just because they were speaking in tongues. Hallelujah, we give him praise, bazalwane. To God be glory. That is when ke uPeter asukuma khona, wama, wabatshela ukuthi no, laba bantu abadakiwe njengoba nicabanga, labantu abadakiwe njengoba nicabanga, but lokho kwakhulunywa nokwaprofethwa umprofethi uJoel ukuthi ngiyothukulula umoya wami phezu kwayo yonke inyama. So ukuthukulula kwenyama komoya phezu kwayo yonke inyama kwakufanele kwenzeke from the day of the Pentecost up until uJesu ebeka zonke izitha zakhe phansi kwesenabelo sezinyawo zakhe. Are we still together, bazalwane? Thukululwa koMoya oNgcwele kwakufanele kwenzeke from day number 50, suku lwePentecost, up until uJesu ebeka izitha zakhe zonke phezu kwesenabelo, phansi kwesenabelo sezinyawo zakhe. Hallelujah. So uthi uPeter, lokhu njengoba nibabona bekhuluma kanjena, abadakiwe kaloku, kuseyihora lesingaki? Kuseyihora noma lesithathu khona lapho, bazalwane, hayi, noma kuseyihora lesithathu noma kuseyihora lesishagalonyana, but it was still early. We praise him. I think lesishagalonye ukuthi ke lento yeyikhathi in Hebrew and Greek ayikho as straightforward as we would have loved, but we can focus that in the near future, bazalwane. Abadakiwe, kuse early ukuthi bangadakwa, but lokhu okwashiwo umprofethi uJoel. Hallelujah. Uthi uJesu wenze lokhu, uJesu wenze lokhu, uNkulunkulu amvusile ngamandla kaMoya oNgcwele, wamvusa ngamandla kaMoya oNgcwele ukuze umzimba wakhe ungakuboni ukubola. uJesu wenze lokhu, owavuswa ukuze umzimba ungakuboni ukubola. Uthi ke ngalokho ke, phendukani, phendukani and be baptized. Every one of you in the name of, phendukani nonke nibhajadiswe egameni likaJesu, and then lokho bhajadiswa kwenu will be the remission of sins and you shall receive the gift of the Holy. Ngamanye amagama, lokho enikubona la right now, lokho kwenzeka la right now, if niphenduka, you are baptized. If niphenduka, you are automatically included in the body of Christ in the name of Jesus, and then your sins are forgiven. Mangabe nje nenze lokho, your sins are remitted, and mangabe your sins are remitted, you are receiving the gift of the, nimukela uMoya oNgcwele. You are receiving the gift of the Holy Ghost. Hallelujah. We give him praise, bazalwane. Are we still together in the class this afternoon? Hallelujah. Glory be to Jesus. Now uPetro uthini? UPetro uthi uma ngabe ekhuluma nabo, uthi ke nizokwemukela uMoya oNgcwele, uthi ngalokhu ise lesethembiso leli, lesethembiso lesi esenu nabantwana benu and nabo bonke that are far off, esenu nabantwana benu nabo bonke abasekudeni, ngobuningi babo uNkulunkulu azobabiza ngabo. Hallelujah. Are we teaching? Ngobuningi babo uNkulunkulu azobabiza. So iBhayibheli ke liyasifundisa labazalwane ukuthi ke lesikhathi ekhuluma kanjena uPeter, plus minus 3000 people, plus minus 3000 souls were saved. Are we communicating, bazalwane? Wasindiswa abantu abawu 3000 just because uPeter usesukume wethula his inaugural speech, usesukume wathula intshumayelo yakhe ngosuku olukhulu kangaka, whereby they were receiving the gift, they were receiving the promise of the Holy Spirit, isipho sikaMoya oNgcwele. Hallelujah. UPeter uthi, bazalwane, madoda, mazalwane, let me speak to you freely about our patriarch uDavid, ngoba uDavid wafa and nethuna lakhe siyalibona lisenathi, kodwa uDavid akaze anyukele ezulwini, but enganyukelanga ezulwini uyakwazi ukusitshela ukuthi inkosi yathi enkosini yami, "The Lord said to my Lord, hlala ngakwesokunene sami up until ngenza izitha zakho zenabelo senyawo zakho." Are we communicating, bazalwane? So leyo ilapha ku verse 34 35, ngokuba uDavide akanyukelanga ezulwini, kepha yena uthi inkosi yathi enkosini yami, "Hlala ngakwesokunene sami ngize ngibeke izitha zakho zibe yisenabelo sezinyawo zakho." Hallelujah. We give him praise, bazalwane. To God be glory. Isethembiso okunguMoya oNgcwele kwakungesabo nabantwana babo, okukuthukululwa kaMoya oNgcwele up until zonke izitha zakhe zibekwa phansi kwesenabelo sezinyawo zakhe. UPaul uthi ke isitha sokugcina esiyochithwa ukufa, uthi isitha sokugcina esiyochithwa ukufa, esho lapha encwadini yabaseKorinte bokuqala. Hallelujah. To God be glory. We give him praise, bazalwane. So ukufa kwakuyisitha sokugcina okwakuzonqotshwa, okwakuzohlulwa, okwakuzochithwa lapha ngo-AD 70 uma kuphela i-covenant endala. Haleluya, bazalwane. Mhlawumbe ake siyenze ibe clear le, ngoba uma abantu bengayi-understand lento bazobuza ukuthi uma ngabe uJesu abuya wabeka izitha zakhe zonke phansi kwesenabelo senyawo zakhe, why siqhubeka sifa? Uma ngabe uthi uPaul isitha sokugcina esiyochithwa ukufa, sifelani pho, bazalwane? So i-clear lento, bazalwane. UJesu akaqedanga the physical death, uJesu akaqedanga ukufa enyameni, kodwa uJesu wanqoba, waqeda nga the spiritual death, and that was covenantal. Wanqoba the spiritual death. Njengoba siyaye sisho most of the time, sithi iBhayibheli is very vocal ku-spiritual death, iBhayibheli is very vocal ku-spiritual resurrection. Yingakho-ke abantu uma ngabe beziphikisa bethi kusenovuko oluzokwenzeka whereby you will see the bones flying out of the graves, kusuke kunenkinga lapho, bazalwane. So uma ngabe sisalindele ama-event afana nalawo, amathuna ehlanza imizimba, amathuna ehlanza amathambo. And imzimba iflya iya emkhathini, iflya iya emafini ukuze sihlangane nenkosi. Bazalwane, ayikho kanjalo. We've been looking at it that way and saze sawabamba amanye ama-doctrine akhuluma ngalento ebe e-wrong. Ayikho kanjalo, bazalwane. That is not literal air, but that is spiritually. Uthi Paul, "So shall we be with the Lord forever in the air, in the spirit." That is spiritual. Hence we are saying the Bible is loud on spiritual resurrection, not physical, bazalwane. Hallelujah. Ngake abuza umbuzo la, ngathi umuntu odliwe yingwenya, ingwenya yadliwa i-jaguar, i-jaguar yadliwa yingwenya, and so forth, the cycle repeats itself, umvusa kanjani lowo muntu? Hallelujah, we give him praise. Nangu umuntu uyazingela, adliwe yi-jaguar, angabadliwe ibhubesi, ibhubesi malithi liphuza amanzi lidliwe ingwenya, ingwenya iphinde idliwe umuntu, ngoba abantu kukhona abantu ingwenya iyadliwa vele. It's one of those animals ezidliwayo. Inyama yakhona kuthiwa i-taste njengo-fish. Hallelujah, we give him praise, bazalwane. Nanso ingwenya isidliwa ke ngabantu abadobayo, bedla inyama yakhona. Lo muntu lo waphinde adliwe elinye ibhube. How do you resurrect physically lo muntu, bazalwane? So iBhayibheli li-loud, is vocal ku-spiritual resurrection, hence li-vocal and loud ku-spiritual death. Lokho esithi-ke thina uJesu wanqoba the spiritual death. Uma ngabe iBhayibheli lithi isitha sokugcina siyochithwa ukufa, that is spiritual death, bazalwane. Are we communicating? Are we still together in the class, bazalwane? Hallelujah. So akunamathambo that will fly out from the bones, sorry, from the graves. Akunamathambo ayophuma emathuneni ahlangane kube umuntu andize, umuntu ahambe emafini yomithana noJesu, bazalwane, yohlangana noJesu. Ayikho kanjalo. You like it, you roll yourself down and because ayikhulunywa lena umfundisi wakho omthanda kakhulu, hayi, usixolele, iBhayibheli alikufundisi lokho. Umfundisi wakho, he was just imputing his mind into the scripture. Alikufundisi lokho iBhayibheli, bazalwane. Are we still together? IBhayibheli alikufundisi lokho. Abapostoli, they never taught rapture, and there is no word like rapture in the Bible. Noma ke sengathi ke isiLatin and what not, rapture. No, the 66 books Bible ayikhulumi nge-rapture, ayikhulumi nge-rapture. The 66 books Bible ayikhulumi nge-rapture, bazalwane. Abapostoli akazange bayikhulume indaba ye-rapture, uJesu akazange ayikhulume indaba ye-rapture, abaprofeti akazange bayikhulume indaba ye-rapture. Ayikho into enjalo. Everybody that is living under the sun, you are bound to die, and when you die, we bury your body, we bury your carcass. And what is good about that, if you are the believer like me, you will continue to live where you are. If you are the believer, uyikholwa njengami, uzoqhubeka, your spirit uzoqhubeka ahlale abe khona la khona in Christ. Hallelujah. We give him praise in Christ because when you are born of God, you are born of the word, you are born from above. Are we communicating, bazalwane? Let me tell you something. Uyabona, since 1870 or post 1870, we don't have the old covenant people. Wena ungasipracticela nje the old covenant, but we don't have the old covenant people. We don't have the Adams, we don't have the Adamites post 1870, but abantu esinabo post 1870 are the people that are born of God, are the people, are the sons in the covenant, in the kingdom of God, are the people that are born of the word of God. Hallelujah, to God be glory. Whether you are Abraham who died before the new covenant was established, whether you are Mr. Ntuli who was born after 1870, you are Enoch that was before 1870, you are Noah that was before 1870, you are Moses ozalwe before 1870, and then all of us since from 1870, after post 1870, we are born of God, we are born of the above, we are born of the above God, high mighty God. We are born of the word of God. Asinaye umuntu o-Adam, asinaye umuntu that is an Adamite, because an Adamite sizoyikhuluma next time. That is the covenant man, not just the human being who is in flesh. Are we communicating, bazalwane? Sizoyikhuluma leyo some other time, because if I can go there, sizophelelwa isikhathi, bazalwane. Sithi ke abapostoli, not even one owafundisa indaba ye-rapture. Whether uthi we don't understand the Latin, this is the rapture and what, no. The good thing about this, everyone in this generation will come and pass. Everyone in this generation will die physically, but only those abaphilayo forever in the spirit esizoba nabo in the spirit forever. Don't you want this privilege, bazalwane? Don't you want this privilege to be forever with the Lord in the spirit? And that is where we are right now, with the Lord. And we are not in the sky. We are not going to the sky. We are not going to the sky. We are with the Lord right now. As I'm preaching, as I'm speaking to you right now, we are with the Lord forever. We are in the everlasting kingdom. We are with God forever, the Son and the Holy Spirit in the everlasting kingdom. Are we communicating, bazalwane? So there is no scripture that is of private interpretation, bazalwane. Knowing this first, that's what my lovely and beloved apostles would say. Knowing this first, there is no scripture, asikho scripture okufanele sizi-interprete sona. But all scripture is God breathed. All scripture from Genesis to Revelation 22. The message is one, the message is aligned, the message is constant, the message is single. There is no other different message there, bazalwane. Are we communicating? There is no other different message in the 66 Bible, a 66 books Bible. Are we together, bazalwane? Iscripture ke, the verse of the scripture, asikwazi ukusho singazange sikusho when it was first written. What I like most, this nation ebhale iBhayibheli, they wrote the Bible ngelanguage yabo, ulimi lwabo, besebenzisa igrammar yabo, besebenzisa be-refer kwi-culture yabo, bazalwane, and they knew what they talking about. Ngithe uma ngabe i-English yethu i-invade the understanding of the scripture, of the text, and then i-destination yethu wrong. Yingakho abanye bethu i-destination yabo becabanga ukuthi baye emafini and then they will leave there and come back after 7 years. There is nothing like that, bazalwane. There is nothing like that. Vele it might not be for this generation le information esiyishumayelayo njengamanje. It might not be for this generation le information esiyifundisayo njengamanje, but your children bayobe sekulula kuba sebeyibamba, because if your gospel cannot give answers kulento kuma questions abuzwayo, and then kunenkinga lapho. If your gospel cannot give answers, kuyobe kunenkinga lapho. The gospel must make sense. The gospel must give answers to the brothers and sisters in the Lord. The gospel mayinikeze impendulo ezweni leli esikulo, bazalwane. Hallelujah. Are we teaching, bazalwane? Uma ngabe ivangeli lethu linganikezi ama-answers, impendulo, uma ngabe ivangeli lethu linganikezi the clarity, and then that is not a gospel, bazalwane. How do you stay in the air 7 years, you come back and then you go back? Do you think God has got time to play? UNkulunkulu unesikhathi sokudlala? Thatha abantu abahambisa, buyisa abantu. Apostle never taught rapture, bazalwane. I say it again. Apostle never taught rapture. And I know for the fact ukuthi I've been accused ukuthi why kube yimi kuphela ngithi ayikho i-rapture. I-rapture ayikho, bazalwane. Ukuhlwithwa physically to the cloud, to the physical air, ayikho leyo nto, bazalwane. Hallelujah. We give him praise. We thank God, man, for understanding the revelation knowledge of the foundational apostle. There is nothing like physical spiritual bodies. There is nothing like physical or spiritual physical bodies, into that will develop eyoba namaphiko and then fly to the sky to meet the physical Jesus. UJesu uthi in the Gospel of John chapter number 14, uthi lowo ogcina imiyalo yami angithande mina, mina noBaba sizokuza sihlale kuye and make our abode, and make our home, abode, that is home, and make our abode. Now akazange asho ukuthi you will come to me, wena you will come to me, mina and the Father, we will come to you. Bazalwane, asifundeni kahle the scripture, the verse of the scripture. Asifundeni kahle the Bible. Lowo ogcina, in the Gospel of John chapter 14, lowo ogcina imiyalo yami angithande mina, mina noBaba siyokuza sihlale kuye. Now just imagine the physical Jesus. How is the physical Jesus gonna come to Pastor Fano, Pastor Ntuli la eRichards Bay, ahlale kuye phakathi kuye? The same physical Jesus ayohlala kuBaba Dlamini eNelspruit, the same physical Jesus ayohlala kuPastor Henry, the same physical Jesus aye eSwatini ayohlala kuPastor Vilakati, the same physical Jesus aye kuPastor T ayohlala kuye, the same physical Jesus aye kuPastor Mbenza ayohlala kuye. How could it be? How can it be, bazalwane? There is nothing like physical, spiritual bodies here, bazalwane. Hallelujah. Are we communicating, bazalwane? Uthi we will come and make our abode in him. It simply means his coming was gonna be spiritual. And thina, because we want to see things literally, Jesus is saying an idolatrous generation would like to see the signs. We want to see these things physically, like the Israelites uJesu azalelwe kuwo ebebefuna ukubona izinto ngama-sign, and thina we want to see izinto zenzeka physical. My kingdom does not come by observation. Awuzi ngokubonwa umbuso wami, umbuso wami awuzi ngokubonwa. In the Gospel of Luke kusho njalo uJesu, "My kingdom does not come by observation." Akasho ukuthi you will come to me, akasho ukuthi you will fly to me. He didn't say that. Hallelujah. Bazalwane, let us remain humbly to the scripture. Asisihloniphe iscripture, bazalwane. It's either siyasihlonipha or we just let it go, just let it go like that. Asisihloniphe iscripture, bazalwane. In the Gospel of John uthi angikunishiya ney'ntandane, ngiyoza kini, not ukuthi niyoza kimi. Why are we twisting so something that is clearly and plainly written in the scripture? Why it is being twisted? Ngiyokuza. When you have time, read John chapter 14, ngokukaJohane chapter 14, umfunde kahle ungajahile. And when you encounter any text there, any statements that calls for clarification, give me a call, we'll talk about it. Ngiyokuza kini, not you will come to me. You will never fly to me. Ngiyokuza kini. He said that repeatedly many a times in the Gospel of John chapter number 14. So izitha zakhe zonke lezi bezizofakwa phansi kwesenabelo senyawo zakhe, icovenant endala, uIsrael owayekwi-covenant endala. Hallelujah. And lastly, isitha sokugcina sokuchithwa is spiritual death, ukufa ngokukamoya. Are we communicating, bazalwane? So ngamanye amagama, ukuthukululwa kaMoya Oyingcwele kwakufanele kwenzeke till this event ka-87 yokuphela kwecovenant endala iyenzeke, bazalwane. Uthi isethembiso ngesenu nabantwana benu and nabo bonke labo iNkosi uNkulunkulu eyobabiza. Are we communicating, bazalwane? Did I not jump? Are we still together? So remember la, ngoba ethi nje uPeter nabo bonke labo uNkulunkulu ayobabiza, iNkosi uNkulunkulu ayobabiza, ukhuluma during the transition period nga the Gentile world. Ngike ngathi kini la some other time, I cannot recall whether mhlambe is 2 3 4 clips ago, there was the old covenant world and there was the old covenant people, bazalwane. Old covenant world, there was the old covenant people. Phela uIsrael kwi-covenant endala kwakunamazwe ayesondelene nawo, Gentiles world, amazwe ayesondelene, and amanye aya involvwa kwi eplanini kaNkulunkulu lensindiso. Imaphi la involvwayo? Egypt is one of them, Babylon, Medo Persia, Greece, Rome and many, Assyria. Ngikhuluma ngabantu ababe kancane kancane bethatha uIsrael bemthumbe, kancane kancane bethatha uIsrael bemthumbe, because into lena ekhona in the Book of Exodus ukuthi uma ungalilaleli nokulalela izwi kaNkulunkulu, uMoses ekhuluma nabo, nansi into eyokwenzeka, isizwe ningasazi siyonithatha. So ingakho ke sithi bakhona the Gentile world, kunamazwe akhona afeatured in the salvation plan of God, are featured in the redemption plan of God. Why is it featured? Ngoba remember, these people, they had ilona they had the time was determined for them ukuthi babe phansi kwaleya covenant anduba iphele. Hallelujah. The law and the prophets, the law was only given to them, but there were people. There were countries rather ababenawo ayenganikwanga i-law, and wona sibabona ukuthi abacindezele njenge-Egypt, bacindezele njenge-Babylon, bacindezele njenge-Medo Persia, etc., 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 Greece, Rome, Assyria and whosoever oppresse u-Israel, Amalekite, many, many. I'm talking about the old covenant world and the covenant people. So the old covenant world will be those countries ababe nawo ngalesa sikhathi, and the old covenant people is Israel. Are we communicating good, bazalwane? We give him praise. So those are the Gentiles. Sethembiso ngesenu nabo labo nabantwana benu nabo labo uNkulunkulu ayobabiza. Ngakhohlwa ubani uIsrael weqiniso kuNkulunkulu. Fanele sikhiphe imali sinikelela abantu ababulala abanye abantu. Fanele sithi we stand with Israel ngoba sicabanga ukuthi uIsrael weqiniso yiwo lo Israel. uIsrael as the covenant nation noNkulunkulu waphela ngo-1870. Are we communicating, bazalwane? Ngakhohlwa who's the true Israel of God. That is what we are looking at here, and we've said before ukuthi sizothinta izinto ey'ningi of which will open our minds. Fanele sicabange njengabantu abaphilayo emqondweni. Fanele sicabange njengabantu that can reason, because if our gospel ayinika ama-answers embuzweni, kunenkinga, bazalwane. Are we communicating? So ukuthukululwa kaMoya oNgcwele was going to happen till the wedding, till umshado wewundlu ngo-1870. So yilapho esende khona last time indaba kaJohn chapter number 14, lapho khona si-explaina the Trinity last time, lapho khona si-explaina the Trinity. Hallelujah. Are we communicating, bazalwane? Let us quickly go to the book of John, chapter number 14, verse 16, verse number 16. Hallelujah. 16 to 17, just three verses. Ngiyakucela ubaba aniphe omunye umduduzi wokuba ahlale kini naphakade, uMoya weqiniso izwe lingamemukelanga ngokuba lingamboni, lingamazi. Nina niyamazi yena ngokuba uhlala kini nani uyakuba kini. Angiyikunishiya ney'ntandane, ngiyeza kini. Angikunishiya kuy'ntandane, niyondiza nize emafini sizohlangana. Alisho njalo iBhayibheli la, bazalwane. Hallelujah. Sithe-ke last time, bazalwane, the second person of the Godhead bodily, okuyindodana kaMaria uJesu enyameni, ukhuleka ku the first person of the Godhead bodily, okuwubaba uNkulunkulu. Ukhulekela ukuthi ke uma ngabe sehambile alethe the third person of the Godhead bodily, okunguMoya oNgcwele, ozohlala nabo nini naphakade. Hallelujah. Are we communicating, bazalwane? So uthi akuze uMoya oNgcwele, and uMoya oNgcwele uye lo owafika eventually. Kusho ukuthi wamlalela uGod, the first person of the Godhead bodily, ubaba wamlalela u-second person of the Godhead bodily, indodana, wamletha uMoya oNgcwele in the book of Acts chapter number 2. Wamletha uMoya oNgcwele in the book of Acts chapter number 2. Sithe-ke, bazalwane, ngomshado lapha ngo-1870 indodana yeza nenkazimulo kayise, indodana yeza nenkazimulo kayise. Ngamanye amagama, ubaba waletha indodana emshadweni wayo. Lesikhathi uMoya oNgcwele owayelungisa umakoti since from the day of the Pentecost wapresenta, waletha umakoti yena, emletha kumkhonyana. Umletha nini? Ngo-1870. Iyona-ke lento ebizwa ngomshado wewundlu, iyona-ke lento ebizwa nge-establishment of the kingdom. Are we communicating, bazalwane? To God be glory. We give him praise, we give him praise. So uJesu laphaya kuJohn chapter 14 uverse number 23 uthi, uma umuntu engithanda egcina izwi lami, ubaba uyakumthanda, siyakuza kuye sihlale naye. Angithi uyezwa nje, there is no rapture la ekhulunywayo. Siyakuza kuye sihlale naye, ukuthi siyomthatha azohlala nathi. Asikumthatha azohlala nathi. Let me submit to you, saints, bazalwane, I beg you. Hayi ukuthi uma umuntu egcina imiyalo yami siyakumthatha azohlala nathi, kodwa siyakuza kuye sihlale naye. Njengoba sigcina imiyalo yakhe, simthanda, bazalwane, we are indwelled by God the Father, by God the Son and the Holy Spirit. We are indwelled by the fullness of Godhead bodily. How good is that? Are we teaching, bazalwane? Earlier on, uma ethi siyokuza sihlale naye, earlier on, uyazi utheni lapha ku verse number 20, I think? Uthi ngalolo suku niyokwazi ukuthi ngikubaba, nami ngikini, nani nikimi. Iluphi lolo suku? Second coming. Second coming was not physical, bazalwane. Second coming of Jesus ayikho in future. Second coming of Jesus yenzeka and was not physical, was spiritual. We've said this umpteen hours, umpteen times. We've said this many, many times in the past, umpteen times in the past. Yes, we've said this many, many times, umpteen times in the past. The second coming is the day of the Lord. The second coming is the wedding of the Lamb. Ngalolo suku niyokwazi ukuthi ngikubaba, nami ngikini, nani kimi. That is when they receive the fullness of Godhead bodily. Lesikhathi ubaba ezopresenta, eletha indodana, ilethe emshadweni wakhe. That is when the Holy Spirit ezopresenta umakoti, ibandla, the early church. Are we communicating, bazalwane? Are we still together, bazalwane? So second coming, umshado wewundlu. Umshado wewundlu. Ngitheke last time la sifunda, ngathi ngicela ningivumele sisebenzise leli gama elithi umshado, ngoba khona into okufanele siyibheke la, umshado. Ake sibheke uverse number 21. Verse number 21: "Onemiyalo yami ayigcine," uchapter 14 njalo le, the Gospel of John. "Onemiyalo yami ayigcine nguyena ongithandayo. Ongithandayo uyakuthandwa ubaba, nami ngiyakumthanda, ngizibonakalise kuye." I will manifest myself unto him, ngizibonakalise kuye. I will manifest myself unto. Ingakho phela uJudas ambuza athi, "Uzozibonakalisa kanjani manje, ndoda, kithi, kodwa izwe lingakuboni?" Just imagine. So leyo nto isho ukuthi uma ngabe ezibonakalisa kwabanye ngabonakali, his second coming was spiritual. Ukuzibonakalisa was going to be face to face with the groom, umkhwenyana nomakoti, face to face. Umkhwenyana uJesu indodana, face to face umakoti kumkhwenyana wakhe, the early church. Hallelujah. So that was about umshado. Lo eniwaziyo, uyamthatha lokuba unkosikazi wakho, uyamthatha lokuba ngumyeni wakho? Yes, I do. That was about that. 8070, ubaba eletha indodana, indodana iza nenkazimulo kayise. Umoya oyingcwele upresenta the church, the early church. Kwakungekho ke physical. Rather, lento ka face to face is the covenantal language. Seeing God is the covenantal language. Ingakho sithe uJesu uye wathi babusisiwe abamnene enhliziyweni, ngoba bayombona uNkulunkulu. Uthi babusisiwe abampofu emoyeni, ngoba umbuso wezulu ngowabo. And lokuba mpofu emoyeni akusikho lokho esicabangayo today kwi-Christendom, akusikho lokho esicabangayo today. And leli verse lisetshenziswa kabuhlungu kabi, lelokuthi babusisiwe abampofu emoyeni, ngoba umbuso wezulu ngowabo. Abantu balisebenzisa ukuklolodela abanye, balisebenzisa to scoff other people, scoffing at other people. Hallelujah. Bathi no, kuyophela sofana, kuyophela sofana, eventually will be same, kuyophela sofana. Esho ehawukela izinto zikamakhelwane, esho ehalela izinto zikamfowabo, esho ehalela izinto zikadadewabo, esho ehalela izinto zakomunye umndeni. No, kuyophela sofana. Ngingaba mpofu nje kwamanje, kodwa umbuso wezulu like really, bazalwane, like really, why are we plainly abusing the text of the scripture? Sisi-abuselani? We praise the Lord, bazalwane. Alisho lokho, babusisiwe abampofu emoyeni, ngoba umbuso wezulu ngoba ungowabo. Abampofu emoyeni sizoyichaza leyo the other day mangabe sesikhuluma ngoMatthew chapter 5. Abamnene enhliziyweni sizoyichaza leyo. Jesus is saying one and the same thing in the Gospel of Matthew chapter number 5. Uyisho in different terms, terminology, kodwa is talking about one and the same thing. Haleluya. Sithi ke umshado wewundlu waba laphaya ngo-AD 70. Umshado wewundlu uphakathi kaKristu nebandla lokuqala. Umshado wewundlu wawuphakathi kaKristu nebandla lokuqala. Mina nawe sasingekho ngo-8070, angithi asivumelane. Uma ngabe wawukhona, kusho ukuthi-ke nawe wawukhona emshadweni. Umshado wewundlu wawuphakathi kaKristu nebandla lokuqala. Mina nawe sasingekho. Uma ngabe wawukhona, lucky you. Haleluya. Yini-ke ngisho la ngithi mina nawe namhlanje asishadile noKristu. Haleluya. He has become the antichrist, he has become the non-believer. Uyazi ukuthi ngake ngakhuluma enye indaba la, kwathiwa, No, this person akekho ayoba to the spiritual things of the church nebandla." Sisazokhuluma, bazalwane, sisazokhuluma ngalama feast esiwa-celebrate-ayo, from Passover to the Feast of the Tabernacle. Sisazokhuluma ngamazwi ayisikhombisa eniwa-practice-ayo njengoba niya lapha, ukuthi ngempela ngempela niwenza ngendlela okuyiyo na. Is it supposed to be like that? So ngithi-ke mina nawe today asishadile noKristu unless wawukhona ngo-1870. Uma ngabe wawukhona ngo-1870, ungixolele, ushadile noKristu, kodwa uma ungekho ngo-1870, awushadile noKristu. Ku-Revelation chapter number 21, umshado wewundlu yiwo lo wenzeka lapho ku-21. Now uba nemshado iy'khathi ey'ngaki wena nje mangabe you are the normal person? Mina njengami ngingaba nomshado wodwa. Ngikhuluma ngomuntu oyedwa. Uma uzoshada nomuntu oyedwa, nomuntu oyedwa, nishade kangaki? Uyashada noma Mntuli namhlanje, uMashandu, na 10 years to come uphinde ushade naye. You can just renew, you cannot shada again. Hallelujah. How many times do you have the wedding? How many times? Once, once. So umshado wewundlu wawulapha ngo-87, umshado wewundlu ne-early church. And then emva kwalo mshado wenzeke ngo-87, kwaqhubeka ke manje, siqhubeka ke umshado ke manje, the konje isiZulu sithi umshado, noma ngabe kuyi wedding day umshado, noma ngabe sesihlala after i-wedding day umshado. I-wedding of the Lamb was 87. Let me put it in English. Wedding of the Lamb was in 87. And then after a wedding on 87, marriage continued. Are we together, bazalwane? So ibandla ngo-2026 liyi-product yalokho kwenzeke ngo-87. Ngamanye amagama, ibandla lizalwe yilokho kwenzeke nini? Ngo-80. Are we teaching good, bazalwane, this evening? Are we teaching good? So the Holy Spirit uyena owalungiselela ibandla lokuqala, ebalungiselela for the big day. And that was during the transition period. Babelungiselelwa for the wedding, umshado. Babelungiselelwa for the wedding. Hence the Father, mangabe sekuwusuku lomshado, the Father handed over indodana, waletha indodana emshadweni wakhe. And then the Holy Spirit, uMoya oNgcwele, waletha umakoti emshadweni wakhe. Are we communicating, bazalwane? Yabona nje kwakhona lokhu sithi umakoti kwaku akuzwakali kahle ngoba wayengakabi umakoti, wayesayongena ebukotini. Angazi noma isiZulu seyindawo noma yini. Wayengakashadi, wayesayoshada, the early church. So iJerusalem lasezulwini, the city of the living God, the new heaven and earth, is what laba bantu babekulindele. Iwona mshado lowo. Jerusalem lasezulwini, the city of the living God, the new heaven and earth, iyona nto ababeyilindele leyo. Iwona mshado ababewulindele lowo. Asibheke ke u2 Peter, uchapter number 3, uverse number 13. Kepha siyalindela ngesethembiso sakhe amazulu amasha nomhlaba omusha okukhona kuwo ukulunga. Iyona nto ababeyilindele leyo. Hallelujah. We praise him. So in this context, umshado wenzeka kanye, okanye sithi the wedding happened once, the wedding took place once. And then emva kwalokho, emva kwe-wedding, kwaqala umshado, the marriage. Marriage manje nje suke sesishadile, sesihlala, sesenza izinto together, sesithola abantwana, sesenza this, sesenza that. So marriage produces fruits, ngamanye amagama. Kuney'thelo ey'phuma la emshadweni, the marriage. You and I today, uma ngithi asishadile noKristu, you and I today siwumkhiqizo. We are the fruits of the wedding that took place in 1870. We are the fruits of the marriage. Abantwana bami abashadile nami, abantwana bethu noMamNtuli abashadile nami, but abantwana bethu noMamNtuli bangama-products, bangumkhiqizo womshado. Mina nawe, the church in 2026 is the product of the marriage, of the wedding that took place in 1870. Are we communicating, bazalwane? So since u-1870 bekulokhu ke kuproduce abantwana and basazoproduce, lokhu kukhiqizwa abantwana and basazoproduce all the way. Phela into esikuyo i-eternal, bazalwane. Into esikuyo i-permanent, into esikuyo it's everlasting. Hallelujah. Are we communicating, bazalwane? Are you with me in the class this afternoon as I'm winding up? Galatians chapter 4 verse 22 to 28. Ningilalelisise kahle, bazalwane, ngoba hleze ngingakwazi ukuchaza ezinye izinto because of time. Ngokuba, verse 22, ngokuba kulotshiwe ukuthi uAbraham wayenamadodana amabili, enye kuso isigqilakazi, enye kokhululekileyo. Kodwa eyesigqilakazi izelwe ngokwenyama, kepha eyokhululekileyo izelwe ngesethembiso. Lokhu kungukufanekisa, ngokuba laba bayizivumelwane ezimbili. Esinye, we praise him, bazalwane, esinye ngesasentabeni yaseSinayi. Ningixolele ngokuhleka, akuhleke umsebenzini kaNkulunkulu. Esinye isivumelwano sasentabeni yaseSinayi esizalela ubugqila, esinguHagar. Entabeni yaseSinayi kuzalela ubugqila uHagari, umama wakhona. Kepha uHagari lo uyintaba yaseSinayi eArabia eqondene neJerusalem, la kalokhu ngokuthi lisebugqileni. Yezwa ke, Jerusalem lalisebugqileni, and therefore iSinayi qondene nokuthi babe sebugqileni. Kepha iJerusalem eliphezulu lona lingumame wethu, likhululekile. Heavenly Jerusalem lingumame wethu, likhululekile. Kulotshiwe ukuthi: "Thokoza wena nyumba ongazaliyo, mpompoloza wena ongenamihelo, ngokuba abantwana boyisikhwebu baningi kunabakhe onendoda." Hallelujah. We praise the Lord, bazalwane. We give him praise, we give him praise. So uthi iJerusalema le ephezulu ikhululekile, umama wethu sonke, kusho uPaul ebhalela ibandla laseGalatia. Uthi likhululekile, umama wethu sonke. Now uthi ke mayebhala uthi laba umfanekiso, Hagari no ubani lo mama uHagari, nobani, ubani umama kaIsaac, bazalwane? Hallelujah. uHagari noSara, Hagari noSara, umfanekiso, ama covenant awu2. Lo munye upresent intaba yaseSinayi, upresent ubugqila. Njengoba ngihleka ke, bazalwane, ningixolele, amanye ama ministry abizwa ngokuthi Ntontoni of Sinai. Yabona nje, when you don't understand ukuthi yini okhuluma ngayo, yini oyenzayo, the ignorance will address you. Ntontoni something something of Sinai kusho ministry ekwi-New Covenant in 2026. Ntontoni something of Sinai. This Agar is Mount Sinai in Arabia and answered to Jerusalem. Ubugqila bakhe is in bondage with her children. I represent ubugqila nabantwana bakhe. Ubani abantwana bakhe uHagar? Ishmael, Ishmael. We praise the Lord, bazalwane. Hallelujah. So lo mama lo okuthiwa ukhululekile is the mother of us all, has been producing abantwana, lokho ekhiqiza abantwana since 1870. Before 1870 wayeyi-barren, before 1870 wayeyinyumba before 87. Ngamanye amagama, or in fact. Prophet Isaiah uthi akazange azazale, uthi mpompoloza, akazange azazale, pompoloza, kusho ulo Isaiah eprophet, ngoba wena wawuyinyumba ungazali, mpompoloza, wawungenamhelo. Usethi baningi abantu abantwana boyisikhwebu, abantwana bongazaliyo, abantwana boyinyumba baningi kunalaba bakhe onendoda. Why esho kanje? Uthi mpompoloza ngoba wena ukazi uzale, baningi abantwana bakho njengoba udesolate obuyinyumba. So sebebaningi abantwana bakhe since from 87, the Jerusalem that is from above, the mother of us all. Baningi abantwana bakhe manje ngoba ukhululekile, ubeyinyumba, ubengenandoda. Angisho phela uHagari uyobe nendoda, icovenant endala yebe nendoda. Ubani indoda? Indoda umthetho. So ufile ke, ifile indoda yalona ngo-1870. Uma ngabe indoda engasekho, abasekho abantwana phela, uzozaliswa ubani lo? Uma ngabe icovenant ingasekho njengendoda, there must be no children produced. And then lona onendoda manje, because ukhululekile from above, mother of us all, has been producing children since from 1870. Baningi abantwana bakhe, and many of us are the children of the promise. Many of us are the children of the promise, njengo-Isaac, ngoba kuthiwa lona wazala abantwana ngokwenyama. That is the works of the law. The law departed in 1870. Yafa indoda kangabe sazala. So uma ngabe ingasekho ilaw izindoda, there must be no children, abasekho Ishmael. So you cannot say in 80, I mean, in 2026 you are the evangelical of Mount Sinai. You producing the children under bondage. We are not in bondage. We are free in Christ. Christ has liberated us. Christ has set us free. We are the children of the promise. So the wedding took place in 1870. The wedding took place in 1870, and abazalwane today in 2026 are typified in Isaac. We are the children of the promise. Like, are we clear, bazalwane? Like Isaac. So uma ngabe ifa indoda okuyi old covenant, laba babe kwi covenant endala. Laba kwi covenant endala were free to marry Christ. Are we communicating, bazalwane? We give him praise. We give him praise. So umshado was the ultimate destination, bazalwane. Umshado i holiest place destination. Umshado is God the Father, God the Son, God the Holy Spirit coming together in a believer. The wedding was the tabernacle of God with man, was the tabernacle of God in man. Itabernacle kaNkulunkulu likubantu. Ngase ngibona izulu elisha nomhlaba omusha kwehla kusuka ezulwini. Itabernacle likaNkulunkulu likubantu. That is the wedding. From the wedding you are straight into the marriage. So umshado, the wedding in 1870, wawuphakathi kaKristu nebandla lokuqala, the early church. Are we communicating, bazalwane? Wawuphakathi kaKristu nebandla lokuqala. So itabernacle kaMoses, mangabe yakha le ko Exodus, ijourney le from the outer court to the holiest place. There was the outer court for the Gentiles, angithi? Hallelujah. Then there will be the place for the priest, or holy place, then the holiest place. Or rather, let us look at it this way. UIsrael ubuya from the Gentile world, Genesis chapter 1. Genesis chapter 1 ukhuluma ngoNkulunkulu ehlukanisa amanzi from the dry ground. Sizongena kuyo le, bazalwane. Sizongena le kuyo deeply. Sizongena. uNkulunkulu ukhuluma ngamanzi ehlukaniswa from the dry ground, Genesis chapter 1. This means dry earth came out of the seas, angithi? Then that dry earth was given the priesthood. I-priesthood yayikwa-Israel. Priesthood yayine-access kwi-outer court from among those people. However, Wayeyedwa umuntu ordainwe to go to the holiest place, noma to the real holiest place. LiBhayibheli, Jesus entered the place that is not made of hands, but the heaven itself. Wayeyedwa umuntu ordainwe ukungena to the real holiest place, and that is Jesus. Sibayeke laba abangena unyaka nonyaka kwitabernacle kaMoses. So lesikhathi uJesu engena kwi-real holiest place, or the holiest of them all, bakufanele bamlinde kwi-outer court. Are we communicating, bazalwane? Still together? Kwakufanele bamlinde kwi-outer court. So yiphi-ke i-real holy place angene kuyo? The teaches us in the book of Hebrews chapter number 9 ukuthi wangena kwi-holiest place, endaweni engcwele ngcwele engenziwanga ngezandla, wangena ezulwini uqobo la. Ma esangenela, bekufanele bamlinde and kufanele aphume a-announce the blessings. Ukuphuma kwakhe announce the blessings, siyibiza leyo the fulfillment of the atonement, ukuhlengwa nokuthethelelwa kwezono. When he comes out laphaya endaweni engenziwanga ngezandla, but the heaven itself, the holiest place, the outer court will collapse. He is coming out to collapse, to bhidliza the outer court, so that there is only one place available uma esenze lokho, and that is the holiest place, that is the Holy of Holies. In other words, in 2026 akuna holy place, akuna outer court, akuna outer court, akuna holy place ngokwe setup ye tabernacle, but we only have the holiest place. It's either you are in the holiest place, it's either you are in the Holy of Holies, or you are not therein. Are we communicating good, bazalwane? So in other words, uJesu uma ngabe eza, uza ne-Holy of Holies, uza nendawo engcwele ngcwele, uza nezulu qobo la, uletha kubantu so that there will be no outer court. Ungabikho kwe-outer court kusho ukuthi ayisekho i-separation, kusho ukuthi there is no more division, kusho ukuthi there is no more sin. Are we communicating, bazalwane? Ungabikho kwe-outer court, no separation, no more division, no more sin. There is neither Jew nor Gentile in Christ Jesus. And yet when you are giving an offering to the genocide person because you think they have the first preference in the kingdom of God. In the kingdom of God, there's no more sin. In the kingdom of God, there's no more separation. In the kingdom of God, there's no more division because the outer court was demolished down. The outer court was dissolved. The outer court was done away with at the second coming of Jesus. It's only the holiest place. It's either you are in the holiest place endaweni engcwele ngcwele, or you are not therein at all. You are just in the outer darkness. UJesu will bring the Holy of Holies, indawo engcwele ngcwele. And uza na the blessings of Abraham, or the blessing, one blessing of Abraham. Lesikhathi uJesu ephuma kwi holiest place, ephuma kwi holiest place, the ultimate destination was a cube. Every believer placed equally. Every believer placed equally. The city lieth fourth square was the cube. Lelapha ku-Revelation chapter number 21 verse number 15. It was a cube ngoba uJesu wayesebuya endaweni engcwele ngcwele. Ebuya nayo indawo engcwele. Akabuyanga endaweni engcwele ngcwele, indawo engcwele ngcwele wayishiya emuva, kodwa wabuya endaweni engcwele ngcwele, wabuya nayo, wayiletha kubantu. Behold, the tabernacle of God is with man. Tabernacle likaNkulunkulu likubantu manje. Wabuya nayo indawo engcwele ngcwele. Hallelujah. He came with the holiest place. And ukuza kwakhe na the holiest place, ukuza kwakhe na the city that is lying fourth square, ukuza na the city that is the cube now. That is the fullness of Godhead bodily. That is the fullness of Godhead bodily. The holiest place, indawo engcwele ngcwele, the heaven itself was brought to mankind, yalethwa kubantu. Kanti uma ngabe bafundisa in the gospels, in the gospel during his life ministry, Matthew, Mark, Luke and John, uthi awufike umbuso wenu, uthi anokhuleka nithi awufike umbuso wakho, let thy kingdom come. Kanti in Revelation number 20, 21, the kingdom came. The fullness of Godhead bodily is the cube, the square. That is the kingdom. Revelation chapter 21. So uRevelation chapter 21, uJohn ureporta okanye urekhoda lokho okushiwo uJohn ku-chapter number 14, the Gospel of John. Ngamanye amagama, uJohn chapter 14 uparallel no-Revelation chapter number 21. Uma ngabe ungaba nesikhathi uyifunde lento, uzoyizwa. Inkinga yethu, siyavilapha ukufunda as the Bible students, but the diligent Bible students will go through this as I'm requesting. Read the Gospel of John chapter number 14 from verse 1 to the end and read the book of Revelation chapter number 21 and see ukuthi you will not pick up the similarities there. Hallelujah. Father, we thank you egameni likaJesu. We give you the honor, the praise, the glory. We thank you for this time of learning, this opportunity to share your word like this. Siyabonga, uNkulunkulu wethu. We give you the praise egameni likaJesu. Siyabonga isambulo sabapostoli. Siyabonga uku-understand, to partake in it. Siyabonga that it is influencing our lives, impacting our worldview. Njengoba singeke simove by any wind of doctrine, ukuthi sethuswe izinto ezenzakalayo around us, sethuswe izinto ezenzakalayo emhlabeni right now, just because we are rooted and found in you. We give you the praise, the honor, the glory belongs to you egameni likaJesu. Siyabonga, uNkulunkulu wethu, at the understanding of your word, life overflows. Let it flow, Lord, financially and everything and otherwise, health wise, kubo bonke abalaleleyo right now, kubo bonke that receive the revelation knowledge, kubo bonke that their lives are impacted positively in this. And we even pray for those, Baba wethu loyingcwele, okungenzeka ukuthi they are still in the dark in terms of understanding your sayings, in terms of understanding your utterances in your word, in the scripture. We are praying for them. Let the light shine in their minds, let the light shine in their spiritual eyes egameni likaJesu. All the honor, the praise, the glory belongs to you in Jesus' mighty name. Our office, the office that is up above all principalities and powers, the place of our belonging. We give you the honor, the praise, the glory. Amen and amen. Hallelujah.